Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, hari ini mancing lagi cari gurame. Mudah-mudahan dapat dan nggak boncos. Mumpung hari ini cerah, nggak hujan, saya mancing lagi. Saya mau siapkan piranti dulu.
pelan-pelan, pelan. Trek. Mantap, kasih banget. Trek guys. Kelonggar. Wih, mantap. Gokil. Pelan-pelan guys. Pelan guys. Wih. Ikan apa tuh? Babon. Pelan. Trek. Selungar dikit, kopi. Selungar, terlalu parah. Jangan sampai lolos. Jangan kasih kendor, guys. Mantap. Tinggal biar dia lemas dulu. Jangan kasih kendor, guys. Cepat. Pegang dia pingsan. Pegang insangnya. Ya. Wah. Mantap. Balik dia. Wah. Otri, kau lihat ini Otri ya? Otri. Mantap guys. Ini guys. Liung, pace. Mantap. Gokil. Babon. Ini guys, lihat ini babon ini. Sekitar 5 kilo lah. Lumayan. Berarti kemayan tempat tadi tuh. Di sana tadi tuh. Bawa tuh. Oke guys, teman dia sudah dapat satu. Ya lumayan lah, sekitar 5 kiloan. Ini belum ada tanda-tanda ini bos. Ya mudah-mudahan ada rezeki hari ini. Spotnya nih guys. Spotnya mantul.
Oh, Kang. Hah? Kalau maju-maju dulu. Sini. Bawah. Di bawah tadi, Kang. Di bawah tadi. Pada di atas kapal. Bulan pagar. Kan nanti sedikit-sedikit pakai kamera depan, jadi bisa lihat yang merekam. Terus lihat patahnya. Oh, tadi patahnya bikin apa ya? Gitu? Iya. Oh, tidak bisa. Aduh. Bukan. Perjalanan pulang sungguh sangat melelahkan. Aduh. Baca suara. Hutan, guys. Hah? Ini. Kumbang tadi.
Oh, Cisua kah? Aduh, sempat basah. Tadi di atas kah di bawah tadi, Mang? Di sini. Ya hilang tadi kan situ sampai yang. Tadinya saya tidak mau pindah. Tadi kan saya lihat hilang di situ. Ini bawah, saya datang ke sini. Oh, di atasnya. Orang mancing di sebelah itu. Tapi di situ tempat dapat tadi. Di situ narik. Narik yang besar ini. Oh, di situ. Hutannya banyak gitu. Masuk yang panjang ini. Kain gitu loh. Ini aja loh. Bikin enggak? Rilisnya sih dong. Rilisnya lagi sih. Jadi kita. Pulang guys. So guys. Mana nih kah? Guys, soak. Dapat. Hah? Iya. Yang di bom bambu. Guys, explore motor guys. Motor guys, sosokan. Hah?
Pada putar tadi lagi dia strike dia.